Vande Mataram! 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 Dibol jorani jotono khulumbaikha. Tini chwng Bharatiya Janajati Morchani bwkhaktwi Surma tei Komarpur tei Ambassa mondol jotono miliwi tini chwng chini Maharani sub zonal o chwng Swachh Bharat khaiwi phaio abong flag kailaikha. Je bwskang chini ADC chongmari no chwng twiwi akanwi no tini chwng Swachh Bharat khaikha. Bigoto chwng CPM ni 25 bosor je rajotwo o chwng nukha chini sub zonal o belai no sitrawi tongo. Aboni bagwi chwng tini Swachh Bharat khaiya kwnwi chwng kwtal khai chini ADC no teisa chwngsacha khai tisanani bagwi chwng tini chini Janajati Morcha ni bwkhaktwi chwng phai Swachh Bharat khaikha, ebong chwng flag khaikha, ebong phainai chini ADC chongmari o chini Janajati Morcha ba BJP 28 tani bising 28 tano chwng 100% tubui no chwng joylab khaio, khainai, kok sawi no ang jotono khulumkha.